paleto uthenga umene umakamaka ukupita kwa anthu amene tikukhala ku dziko la South Africa, kwa anzathu amene abale athu ananyamuka sabata yatha kuti akubwerera kumuzi malinga ndi nyengo ya holiday. Pali anthu ena ake ali stuck, anthu amenewo ali stuck posatira kuti basi imene anakwera inapezeka ndi mavuto, inali ndi milandu, ndi apolisi apa Polokwane chaku Limpopo anayigwira basi imeneyo. Ndipo tenga ndi apolisiwo akunena zona kuti basiyo inaphwanya malamulo apansewu chifukwa choti inanyamula anthu ochuluka kwambiri. Anthu amene anyamula ndi kuti ndi 117, mwa anthu 117 ndi kuti panali ana okwana 15, komano capacity ya basi imeneyo ndi kuti mulingo wa anthu oti inyamule ovomerezeka ndokwana anthu 65. Kupatula pamenepo ndi kuti zifukwa zina ndionena kuti simayenekanso kuti inyamule anthu ndi kuyenda mtunda wautali ngati kuchoka ku dziko limene la South Africa kumabwerera kumapita ku Malawi. Chithunzi chake ndi chimene mukuchiona pa skini panopo. Basi imeneyo aino ake ndi kuti ndi Achisi Bus Service. Mmene tayionera pamenepo ndati mukayionanso ndi kuti ndi ya single axle imeneyo, ndi kuti no sikuyenera kuti iyende mtunda wautali monga mmene akuyankhulira apolisi amenewo. Ndeno tu chimene chavuta ndi chonena kuti anthu amenewa ali stuck monga mmene tafotokozera kale kuti ali stranded chifukwa choti basi imene anayigwira sabata yatha linali lachinayi limenelo. Ndi kuchoka lachinayi limenelo mpaka uzafika panopa palibe intervention ina iliyonse imene yachitika. Ndi anthu amenewo akudandaula kuti chakudya alibe, akhala masiku angapo ndi kuti asakudya chifukwa kuti chimene chinachitika nchona kuti apolisiwo atagwira basiyo driver amafuna zithawa ndi anapeza zoti amugwira, ndeno anangotsitsa katundu yense anali mbasi imeneyo chifukwa choti inalinso overload ndi katundu plus anthuwo. Kenakono ndikunyamuka ndi basiyo ukasiyana kuwaya ndi kumtsekera driveryo. Anthu amene anali pamenepo ngakhale kuti ena mwina nayi ndi mavuto ena ndi ena muziwa kale mmene zimakhalira kuti mapasipoti athu tikabwera kunawo zoti ali ndi overstay ndi zina zotero, komano apolisi sanalimbane ndi anthuwo chifukwa akuziwa kuti anthuwo akubwerera kumudzi ku Malawi, komano anangopangano za basiyo. Ndi anthu amene akunena zona kuti amayesa kulumikizana ndi mwina wa basiyo kuti apange intervene pa nyengo imeneyi kuti mwina apezere mayendedwe ena kuti achoke pamenepo azipitirira ulendo wawo kumapita ku Malawi. Komano mwina wa basiyo amangozo zoti badikirirani ndi kuti ndikupanga soti mayendedwe oti akutengeni kumapitirira ulendo wanu. Ndi anthu amene akudandaula kwambiri. Ena mamavuto ake ndi kuti ndi amene ndithu kuti chakudya alibe, ali stranded pamenepo, zinthu zosayenda, zinthu zosakhala bwino kwambiri. Abale ndi alongo taona zimene zachitika pamenepo, makamaka mavuto amene akumana ndi makosana amenewa. Pamene tikuyamba pano ali mu nyengo imeneyi, nyengo yonena kuti anakatha kuyipewa, anakhala zona kuti anaona bwinobwino basi imene amatenga pa ulendo omapita kumeneko ku Malawi. Poyenda ulendo ngati umenewo mafunika ndithu kuona kuti basi imene kukwera kodi ndiyotani, ndiyoyenera kuti ititenge kuyenda mtunda wautali ngati umenewo. Kuli mabasi ambiri, makampani ambiri, kaya kunali kusatira kuchipa kachane, komano mafunika kuonetsetsa kuti basiyo ndoyeneka ndithu kuti itha kuyenda mtunda wautali. Chifukwa pamene basi zoti tingaloze chala apolisi amenewo athandiza kwambiri. Nkuthekanso kuti basi imene mwina sinakafikanso ku Malawi. Mukakumbukira bwinobwino masiku angapo apitawo titaona kuti miyezi iwiri yapitayo kunazachitika ngozi ngati inatsatira bwinobwino panali pa 12 ngati pasali pa 11 Oktoba chaka chino cha 2025. Panali basi ija inanyamuka ya dziko la Zimbabwe inazachita ngozi chaku Limpopo uku. Pachinapha anthu ochuluka, anthu ena ake ndoti anali nzika za ku Malawi, ena anali aku Zimbabwe. Ndi pa zimene zachitikazi apolisi wandoti sanalakwise, achita bwino nkutheka kuti akupewaso zinthu ngati zimene zinachitika last time zija. Ndi tiyeni pamene tikubwerera kumuzi titsate bwinobwino dongosolo maka pamene tikusaka mayendedwe omabwerera kumuzi kumeneko. Nkhani zaketu ndi mmene zikuyendera. Nkutheka tomwe ni maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinazona kuti nzika zina zimene zinanyamuka kuchoka dziko la South Africa ndi tikubwerera kumuzi ku Malawi. Anthu amenewo ali stranded posatira kuti basi imene anakwera anayigwira pa zifukwa zonena kuti inapakira anthu ochuluka komanso katundu ochuluka. Ngati maganizo amenewo alipo tifotokozeni comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Sewale upanga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Mala News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kutifikira mosavuta.